Hola amigos de Peques y Mamis, hoy vengo a traeros a Peppa Pig y su bicicleta de Bandai, un divertidísimo peluche de Peppa Pig que canta, que enseña a su familia las estaciones del año y los números. Además, también enseña los colores y todo en inglés. ¿A que no sabéis lo que hace esta estupenda Peppa Pig? Pues va en su bicicleta. Sí, va en su bici como los peques de verdad. ¿Queréis verlo? ¡Vamos allá! Basta con encender el interruptor. ¡Yuuu! ¡Ay! ¡Que se choca! ¡Bim, bom, bim, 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 bam, bim, bum! ¡Madre mía, qué marcha lleva! Sí, muy importante, que te proteja el casco. 7. Martes, se nos han soltado las manos. Y domingo. Prim, prim. Con timbre y todo. Sí, muy chulo. Sí, muy importante. Siempre hay que llevar el casco puesto en la bici, chicos. ¡Bien! ¡No! ¡Ay, que no te pillo! ¡Ay, que no te pillo! ¡No me ganes! Sí, yo también. Muy divertido. No, a mí tampoco. ¿A que es súper chula? Además, Peppa Pig nos ofrece otros muchos tipos de juego, como son conocer a los miembros de su familia, conocer las estaciones del año, los números y los colores. Si apretamos a su naricita... ¡Hola, Peppa! Paseo con mi bicicleta. Sí, bien, bravo. Vamos a aprender los números, también en inglés, las estaciones del año y los días de la semana. Bien. Vamos a conocer a mi familia. ¡Qué vive! ¡Qué diver! Tatarara, tatarara. Bien, bravo. Y si apretamos a su barriguita... ¿Jugamos a los colores? Sí. ¿Qué color es mi vestido? Rojo. ¿De Sí. qué color es el cielo? Azul. ¿De qué color es el sol? Amarillo. ¿De qué color es el dinosaurio de mi hermano John? Verde. ¡Ay! Ahora los colores en inglés. Bien, los colores en inglés. Rojo es red. Azul es blue. Blue. Amarillo es yellow. Yellow. Verde es green. Vamos a aprender las estaciones del año. Las estaciones. Aquí las tenemos. Salen las flores. Primavera con flores. Verano. Nos vamos a la playa. Sí, qué guay. Otoño. Caen las hojas. Ay, se caen las hojas. Invierno. Jugamos con la nieve. ¡Qué diver! Vamos a hacer un muñeco de nieve, Peppa. Sí, ¿Quieres conocer a mi familia? también. Las tarjetas. ¿Dónde está Peppa Pig? Aquí está Peppa Pig. Hola, Peppa Pig. Busca a Mamá Pig. Mamá Pig. Encuentra a George. ¡Ay! Dinosaurio. ¿Dónde están el abuelo y la abuela Pig? Aquí están. ¡Claro! Bien. ¡Hola! Yo soy Peppa Pig. Hola, Peppa.
Hola. Sí. Jugar con las tarjetas de los números. Aquí están preparadas. 1, 2, 3, 4, 5. ¡Qué diveres con 4 y 5. ¡Qué rápido vas, Pepa! ¿Cómo se nota que lo sabes contar muy bien? Ahora en inglés. Uy. 1, 2, 3, 4, 5. 3, 4, 5. Bien. Cuando llueve y hace sol, Tarara. arco iris veo yo. Arco Iris. rojo, naranja, Amarillo. amarillo y verde y violeta y azul. El arco iris veo yo cuando llueve y hace sol. Hola, yo soy Peppa Pig. Vamos a dar un paseo con mi bicicleta. Sí. ¡Yupi! Además, vamos a aprender los números, también en inglés. Para poner a Pepa segura en su bici, Días de la semana. basta que la aseguremos con las gomitas que lleva, tanto en las manos como en los pies. ¿Veis que lleva unas gomitas? Pues se meten por aquí y se aseguran. También tiene una gomita aquí en el culete que se asegura en el asiento para que Pepa no se vaya balanceando y no se caiga. ¿Habéis visto qué rabito más gracioso? Como los de los cerditos de verdad. Y esta es Peppa Pig, amigos, una divertidísima compañera de travesuras con la que los peques y no tan peques lo pasaremos genial. Además, aprenderemos muchas cosas como los números, los colores, las estaciones del año y conoceremos también a su familia. Con ella tenemos la diversión asegurada, chicos. ¿Os ha gustado Peppa? Solo tenéis que darle al like y suscribiros a mi canal para ver muchos vídeos. Esperamos que os haya gustado mucho. Adiós, Peppa. Adiós, Peppa.